Ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ сӕ хъус бӕстонӕй дарынц. Бӕрӕг кӕнынц базарадон объекттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ. Ацы хатт араст сты Мӕздӕджы районмӕ. Домӕнтӕ сты хуымӕтӕг маскӕ дарын, дезинфекци кӕнын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Рейды хатдзӕгты тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Ковид-пациентты куы фӕрсай коронавирусӕй кӕм фӕрынчын дӕ, зӕгъгӕ, уӕд арӕхдӕр ранымайынц базарадон объекттӕ. Уый фӕдыл специалисттӕ фыццаджыдӕр сӕ хъус дарынц санитарон домӕнтӕм. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфектор алы егъау дуканийы дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой. Уымӕй уӕлдай уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гарз дӕр. Здесь регистрируется термометрия у нас, да? Здесь у нас регистрируется здоров, выходной либо отпуск у сотрудников. Далее уже идет у нас то, что вот термометрия идет. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ Мӕздӕджы дуканиты ӕххӕст кӕнынц. Уавӕр хынцгӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Уӕвгӕ, фӕткхалджытӕн низӕй уӕлдай иварӕй дӕр тӕссаг у. Амалхъом адӕймагӕн 150 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уый та бафиддзӕн 500 000 сомы онг. Закъоны сӕрты дыккаг хатт чи ахизы, уымӕн йӕ объект сӕхгӕнынц. Ацы дуканийы администратор Жанна куыд зӕгъы, афтӕмӕй домӕнтӕ карз сты, фӕлӕ хъӕугӕ. Уже втянулись. Домӕнтыл сахуыр стӕм, пандемийӕ ныр афӕдзӕй фылдӕр хӕссы. Маскӕ скӕн, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъӕм адӕмӕн, уӕд вӕййы ӕмӕ сӕ хызынтӕ дӕр фӕстӕмӕ ӕрӕвӕрынц ӕмӕ ницуал балхӕнынц. Уӕдӕ рейдтӕ дӕр арӕх вӕййы, специалисттӕ адӕмимӕ ныхас кӕнынц. Иу хатт кӕй фӕивар кӕнынц, уыдон дыккаг хатт фӕтк нал фехалынц. Инспектортӕ ахӕм рейдтӕ ӕрвылбон рацӕуынц, дуканитӕй уӕлдай сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм. Ам дӕр кусджытӕм ис ӕнӕмӕнг домӕнтӕ. Ӕрбацӕуджыты ӕдасдзинад хынцгӕйӕ маскӕтӕ дарын ӕмӕ санитайзертӕй пайда кӕнын у ӕнӕмӕнг. Прежде чем приступить к работе. Райсомӕй куысты размӕ скӕнӕм дезинфекци, уӕлдӕф ссыгъдӕг кӕнӕм, дарддӕр нӕ тӕвд сбарӕм, адӕмы ӕрмӕст уый фӕстӕ ӕрбауадзӕм. Ӕмӕ кӕд цӕрджытӕн сӕ фылдӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр фӕткхалджытӕ дӕр разыны. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы раз ис бӕрнон хӕс адӕмӕн бамбарын кӕнын, ӕнӕниздзинад ӕмӕ цард бахъахъхъӕнынӕн санитарон домӕнтӕ куыд ахсджиаг сты, уый. Постоянно в Амынддзинӕдтӕм ӕппынӕдзух ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуы. Мах уыцы хъусынгӕнинаг ӕвӕстиатӕй адӕммӕ бахӕццӕ кӕнӕм. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнӕм ӕппӕт ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Се хсӕн куыд базарадон объекттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕ, афтӕ афтектӕ ӕмӕ медицинон уагдӕттӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн гарз алы объекты дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынц 21 адӕймаджы. Ковид-пациенттӕн та рынчындоны ис ӕрмӕст 60 бынаты. Уый фӕдыл специалисттӕ сидынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, дарын маскӕ ӕмӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уырдӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуын. Цард бахъахъхъӕнынӕн уый у ахсджиаг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.